Azul, azul, akka tettwalim aɣmis n wass-agi n letnin 6 novembre 2023, yewwi-d ɣef uheggi n terbaɛt n la JSK, temlilit i d-itteddun di Sṭif, contre l'Entente n Sṭif, anda i d-yenna uɣmis-agi-nni belli d Buɛaliya d netta ara yilin le meneur contre l'ESS, u Lmayda ad yexdem le système 3-5-2 neɣ 4-3-3. Voilà, nekkni l'essentiel ad terbeḥ. Ayen akk zzyada. Di tama n Lmuludya, akka tettwalim Belaïli montre la voie, Chlef pour les trois points. Voilà, ayen nniḍen, voilà, CRB, wwin ciṭuḥ ɣef CRB, wwin-d ciṭuḥ diɣen dakini ɣef ayen akk i itabaɛen addal di tmurt-nneɣ, aɣmis n compétition. Tanemmirt, ar tufat.